UThixo athi ndifunela indoda engenhliziyo yam, ngokuthi uyabafuna abantu abaxhomekeke kuye, abafuna umusa. Hallelujah! Hallelujah! Yabona mhlawumbe wena sokelo ukuthi bakunike, yabona le nsimbi akunike yona, akamnikanga insimbi yamagorha oSuperman, ukunike insimbi yabantu abathi ndiyohluleka, ndiyahluleka uma ngingewedwa, ngihluleka uma ngingewedwa. Bathi wena madoda, afuneka amagorha, ngokufuneka abantu abathi ndiyohluleka, ndiyahluleka uma ngingedwa, uma ngingedwa ngiyahluleka. Jesu, ngiyahluleka uma ngingedwa, ngiyahluleka Ukhona lo nto into ayifunayo, ikhona into ayidingayo. Afuna udumisa 103, hlale mntana mthu. Hayi madoda. Siyafunda kwincwadi yeNdumiso chapter 103 from verse 1. Sithi lihlobo. Isihloko sithi umbongo wemfesane kaThixo. Oh madoda, save me that I may be saved, heal me that I may be healed. UThixo unceda abanjani, uphilisa abanjani, ukhulula abanjani? Ithini nature kaThixo? Verse 1. Mbonge uYehova mphefumulo wami. Ilibonge igama lakhe elingcwele into yonke ngaphakathi kwami. Hey. Mbonge uYehova mphefumulo wami. Ungayilibali yonke impatho yakhe enhle. Ngoba ngubani igama lakhe? Verse 3. Verse 3. Ayi madoda. Uloxolela bonke ubugwenxa bakho. Ngubani uYehova? Ulophilisa zonke izifo zakho. Kuye igama lakhe lokuthiwe namhlanje, heal me that I may be healed, save me that I may be saved. Uthi unguloxolela bonke ubugwenxa bakho, akathi obuthile, uloxolela bonke ubugwenxa bakho. Yemntakwethu, noba yeyiphi imeko ocimba ibingena uxolelwa nguYehova, kodwa ingxaki yinature yakhe uxolela. Ndakhala kuYehova ndisengxingongweni, wandihlangula. Kwakhala uSamsoni eyintlekisa sengenamehlo, waviwa nguThixo. Kwakhala ibhada lisemnqamlezweni lifela izono zalo, lathi ndikhumbule. Masaseka le ndawo ithi izibele zakho Nkosi ziwanele wokuhlala. Kunoxolela, ungavumi mntakwethu ubulawa sisono ngoba. Ingxaki siyanuka. Okwesibini sine-weight, siyacinezela. Thatha umthwalo wesono, thwala imeko, thatha indlela oyiyo, ungalinge ufuna uzama ngokwakho, uze nayo kunoxolela zonke izikreqo zakho. Noxolela. Bonga uYehova, mphefumlo wam. Yibonga impatho yakhe yonke entle, ungayilibali, ngoba igama lakhe nguloxolela obu bugwenxa bakho. Ugwenxekile, kodwa nguloxolela. Ugwenxekile, wagwenxeka, wagwenxeka, kodwa nguloxolela. Uyabazi ubugwenxa bakho, abuzimelanga. Ufuna wena uvume uthi, "Ndiyahluleka uma ngingedwa, ndathatha nakumthwalo wam." Nguloxolela, nguloxolela. Qale kulaa ndawo umbuli, verse 3, uloxolela. Verse 3, uloxolela bonke ubugwenxa bakho. Jonga ke ngoku, andidilanda inkosi, "Save me that I may be saved, heal me." Ulomthini olandelayo? Ulophilisa zonke izifo zakho. Hayi madoda, God is able. Ulophili, ngoba isono siza nokufa. Ukufa kuzalwa zizifo eziba ngaphakathi kwakho. Uhamba unezifo ekube ezinye zinyangeki, ngoba isifo into eninzi si-spiritual. Angibonisa umuntu othi nasi isifo ndisibambile apha esandleni, si-spiritual. Qha into esiyenzayo, senza umahluko emoyeni nasenyameni. Uthi ulophilisa zonke izifo zakho. Uthe usongelwa inyange enkulu yona ikhona la egama Ayi, ikhona inyangi, ukhona umphilisi, ukhona umlulamisi ogama linguYesu, ngoba ngulophilisa zonke izifo zakho, nguloxolela okubugwenxa bakho. Izinto ezithi xa uzenzile sothuke siyowa, azimothusi yena. Izinto ezithi xa uzithetha besingazazi sikubaleke, yena kakubaleki. Uthi, "Ndingulophilisa izifo zakho, ndinguloxolela okubugwenxa bakho." Ubizela encebeni, mfowethu, ndikhuthazele encebeni yakhe. Kukhona ukuhlabelela, amahlabelelo athi, "Uyamenywa wena mhlobo wami, ubizelwa ekuphileni, akhona-ke, akhona amandla egazini." Ayi, wena uyamenywa wena mhlobo wami, ayi wena ubizelwa. Uthi jize ngenceba. Uyayazi ubomi bakho bujinge esihogweni. Ayi, akuyobhika ethetha ngaye. Ulonqanda umphefumlo wakho ungahleli kwelabafileyo. Ulonqanda umoya wakho ungahleli esihogweni. Ulonqanda ubomi bakho ungadlulele emkhontweni. Uthi ngoba kule ndawo uDavide engqinelana noYobhi. Unoxolela ubugwexa bakho, unophilisa izifo zakho, unohlangula ubomi bakho esihogweni. Kuya khona manje. Ayandikubizeli kufokofoko, andikubizeli kulowo uzamane kulandela isilanda athi ubuwenza into ethile izolo, wenza into ethile izolo elinye. Kodwa into emvuyisayo uba ubiza bani ngemini yembandezelo. Jonga mntana, ngicela ukushiya nale nto. Yabona singabantu, everyone ufuna ubaluleka. Uthi uThixo yena xa efuna ubaluleka uthi, "I am a jealous God." Nesikhwelo uthini? Thina sifuna ubaluleka. Jonga mntana, if ndinengxaki eserious ndibize wena xa ndixakekile, ilunda oba nalo xa ubheka phaya. Tshintsha le wonke. Abantu bazabuza, utheni wawokha ngohlobo, utheni sike wavutshe wajabula kangaka? Uthi ingxaki, tata umpostile uzile kum enengxaki. And you take pride in that. Umama umzalwane wam uthe aba nengxaki wandicinga uba ndikhona. Loo nto ikwenza uzibone ubalulekile, and ube ubalulekile ngempela. How much more to God, yena wasenzayo sawuxakwa emhlabeni. We call upon him. UThixo wethu uyanyalaza athi, "Ndibizwe ngubani? Ngubani lo uthi uxakekile? Ngubani lo uthi ndinakho?" Andazi noba wawuza kum uxakekile, ndivuya gqithi and ndiba buhlungu uba wena ndingenalo uncedo lwakho, ngoba nje ndiqonda, tyhini, lo mntu uyandibona uba ndibalulekile ebomini bakhe. Kunjalo, Thixo vela benekhwele athi, "Ngubani lo uthi ndinakho?" Ibangela ngenyawo. Jonga, inoba wayone kangakanani uSamson, kodwa into eyabangela uThixo abuyisela amandla kuSamson kungoba wafika kulaa ndawo itsolo entliziyweni kaThixo. Wathi, "Unakho noko mna ndohlulakele, unakho noko mna ndifeyilile, unakho ngoba unguloxolela zonke izirheqo zam, ungulophilisa zonke izifo zam, ungulonqanda umphefumlo wam ungayi esihogweni." Wabunqanda, wabuyisela amandla. Kazoba bakhona abantu abazatsho tonight abazamchukumisa ehlele etroleni bathi, "Jonga, ndiyabhalala kodwa unakho undinqanda, ndiyohlulakala kodwa unakho undinqanda, ndiyohluliwa kodwa unakho undinika amandla, ubomi bam buphuncuka esandleni sam kodwa unakho undinika unqandeke." Kuphinde la vesi mbuni. Verse 4. Oh Thixo. Ulokhulula ubomi bakho esihogweni. Akuthi nje. Akuthi jize ngenceba nemfesane. Verse 5. Yo. Lo uwuzalisayo umlomo wakho ngento elungileyo. Ukubizela enhlahleni, ukubizela kwi-abundance, ukubizela ekuthini uprovide, ngoba ithuba elinzi siyakwazi ulila sibetheke kanti sekunzima nento entle yoba ifike ebomini bethu. Uthi, "Ndifuna ukukhamisa, ndikuhlafunise into entle emnandi." Zininzi izinto sizitya, zininzi izinto sizisela, kodwa uthola ukuthi ukuphela kwazo kukulila nokukhala. UThixo namhlanje ndifuna ukuqalisa isiqalo esitsha. Isize ulokhu nhlisa abeke emlonyeni wakho into enencasa. Ayi madoda. Wahlabela lo wathi liyabasebenzela abalikholwayo. Ngoba ubone esinye into ezirharha, Thixo wamnceda. Wonke izinto ezilungile, into ezinencasa. Funda, fondini. Lowo uwuzalisayo. Umlomo wakho ngento elungileyo. Uhlaziyeke ubutsha bakho njengobokhozi. Hey, cela ukuthi kwemntakwethu selibethe thini sibethekile emhlabeni. Yo! Sibetheke singabantu abatsha ukawushonele ixhego eli. Ulikajongile ithayima le. Xa jongile ioledi. Naxa ubona umntu esemaoledi. Taxi time. Kanti aliselusana olu. Lubethiwe emhlabeni. Uthi uNkulunkulu ufika kanye kanye kwixesha elinjani. Bathi xa bethetha mntana kodwa bathi lidlulile ixesha lakho. Ngoba babona imeko abetheke ngayo ubethwa sisono. Xa efika uthi ulohlaziya ubomi bakho abezobesana. Ahlaziye. Abezobesana. Wonke uYesu ungenalusu usikhupha i-complexion. Jonga uma ngena uYesu ubona le nto kuthiwa ngumgcwalisi. Uthi xa sijonge ubuso bakho ugcwele amaqhakuva. Kodwa mhlawumbi uma ngena uYesu usuke uphuma i-complexion akasemhle. Uthi ngathi uthambisa iqanda. Unqwenele lezi bezingakuqhulisa ukugqula. Ingxaki ufike kuYesu. Ulohlaziya akunika amandla obusana. Ndizabuni. Verse 6. UYehova umenzi wemisebenzi yobulungisa. UYehova bazalwane umenzi wemisebenzi yobulungisa ngoba lezigwebo ngenxa yobucudi ngenxa yabacudisiweyo bonke. Verse 7. Umazisi weendlela zakhe kuMoses. Ngoba mntwana ngafunda uverse 8 ngoba nakuwe uyazazisa indlela zakhe. Verse 8. Funda uverse 8. Unemfesane enobabalo uYehova. uYehova akakucaphukelanga njengale ndlela thina sikucaphukele ngayo. Senokwenzeka thina sikucaphukele ngoba silungiselwa yinto ekuwe. Kodwa uYehova yena uthi unebabalo nemfesane. Akothuki into yiyo. Ndicela kohlula into enukayo kwabanye abantu. Isihamba siyanuka. Sikohlula ndake ndadibana nomnye umfana ekuqaleni kwethu ukushumayela. Ngapha eWestbank xa sishumayela. Lo mfana wazelila. Wenza selebhuku ejini eyi-1 eshobeneyo. Uthi ndiyalila ndifuna unikela ubomi bam kuYesu. Ndithi ntoni? Uthi ndalahlelwa ngusista wam sesheke sobabini. Uthi xa ndisiza kuye uvela avala icango athi uvela nje ngaxa ufuna ntoni into ngxaki yakho hayi asinakunceda ngoba wena vala. UThixo wamnceda lo mfana. Namhlanje laa mfana unomfazi unabantwana uyaphangela. Hayi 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 make ndize komunye ubungqina ulophilisa izifo zethu kwakuthiwa nguSibu kukhona uSibu number 2 uSibu number 2 enengxaki kuthiwa une-HIV and AIDS akasoze aphile sambeka izandla sathi iye esibhedlele okanye ekliniki uyothatha itest waya wabuya esithi negative lophilisa izifo zakho loxolela ubugwexa bakho funda sivale sothandaza kukho abantu abazawuncedwa tonight. Unemfesane enobabalo uYehova. Kunjalo. Uzeka kade umsindo. That's why ungekafi mntanam kungoba uzeka kade umsindo ngawe. Mkhulu ngenceba. Verse 9. Akaphiki kuphele. Akaphiki kuphela. Akawugcini umsindo ngonaphakade. Makasibe neenyawo. Akaphiki kuphela. Akabi nomsindo kuwe ngonaphakade. Uthi kwenye indawo uyakhumbula ukuba uluthuli. Inceba yakhe phezu kobomi bakho inkulu. Oko sibhakabhaka siphakamela umhlaba. Ndicela abantu namhlanje bathi Nkosi, ndicela undincede ngokwenceba yakho, undixolele, undidlise ubomi. Ndithi Nkosi.